Minister na officer na bini bo same na power tang power tang kai oya sikong sa democracy sa bele power phanro nini adhikar no sanani nini adhikar no choose khaina ni nini adhikar no sinani abon boge o sengma phungman bisindei salaima bujilan bisindei jeng thansa kha khamna nai abon khorsa kim chung kuni din koplai ngmaya abon bagai jeng bele kan kha kamna nai bele kan bujina nai au jodal khalai thanai to sansa phaine mai te sa Kita ni lang baca. Sin salong ini. Tapi jo kok soalnya an kok orang situ bawa gerai lu tuh kita mau thai lu jatuh kabur. Sana masuk bawa gerai ngai seng bus kan congmari wo bawa gerai to ayo lothong bubagra ayo lothong nipramotha ayo lothong hanjani khorang ayo lothong hanjani khorang ayo lothong bubagra ayo lothong nipradofa ayo lothong ambai puila no chini koktuma thumnai chini media rang no ani kha kam ya pharo tei chintini Ram Doyal ADC Village Committee under Khobjak tini Gonghakor Kamini Chini Lukrok 36 family 105 voters kamama dal bidal agi party khlai tongmani yaba tini bobagran thanjani khorangno khnawi jotto Chini Lukrok kha kaham yasak laikha te buskango bobagrani chobana kaplai khlane bagai bobagrani kubi khorangno Otor khlainan bagai eba bus kang ya presalan bagai joto khabaksa phanbaksa ya baksa ke tini tipra motho join khlaikya ang joto phaine rangno bobagaran bakhaktei eba jeng tipra motho ngai joto na lukurongno ang khaka hame lamsugo tai bus kango sin pal khlai jeng sallungnan bagai jeng tiarangai tongo de okok sawino ang lukurongno belai belai khana khaka ham ya phari bangno lamsu